Ih hnoi aengx taux ndoqv daaih, mienh muoz-doic. Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietv daaih duqv mienh muoz-doic. Ih hnoi daaih jiex ndoqv, mv baac gaax duqv mbiauz nyanc duqv. Biei dauh mangc gaax diuh gaan maiv. Maaih mbu'ziex kuv yaac hiuv. Nongc deix diuh dorn daaih saah? Mbuo nongc kuv domh diuh. Maiv domh diuh, diuh dorn gamh nziex oc. Zeiz aqv, zeiz aqv. Nongc mbiauz mbatc mbiauz oc yie mbuo. Niaa. Mbiauz zueiz mbatc mbiauz gauh nyanc daaih. Zorqv mbiauz zueiz kuaix yauh dangh. Yie maaih nyei gauh, yie maaih nyei. Nyei laic lorqc, gaav duqv bieqc nyei lorqc. O, mbiauz mienh nyei buoz-ndoqv duqv gaav ndutv nzauh maah. Ok. Njiec ndoqv loh. Nyei nanv kuv aqv, nanv deix kuv. Njiec ndoqv mbatc mbiauz naaiv diuc nanv. Niaa ndoqv naaiv, njiec ndau niaa. Niaa. Haaix yoc naaiv. Wuov hnoi mbuo yiem dingc daaih maiv janx yiem fai maaih nor. O, deix camv gau nor. Janx yaac daaih mbatc nyei naaiv. Mangc gaax mbuo mbatc gau, mbatc duqv mbiauz fai duqv norqc oc, mienh muoz-doic, caux jienv mingh mangc gaax oc. Ih hnoi nyei jauv mangc gaax oc. O, naaic wuom faaux niaa. Wuom, haaix nor. Ok, mienh muoz-doic caux jienv mbuo mingh, gan jienv mbuo mangc gaax. Yie mbuo nyaiv nangh diuc liuz, yie mbuo mbatc mbiauz loh. Auv nor, wuov hnoi mbuo mv ceix zeiv. Wuov hnoi butv douz naaiv, wuov janx ceix daaih yaauc naaiv. O, gauh naaiv janx daaih camv haic oc, mbuo daaih liuz aav. Aeqv, ndau wuov daaih nzauc ninh zoux siang deix waac. Ninh mbuo gorqv. O, daaih jienv nzaeng daaih. Ok. Yie mbuo mingh mbatc mbiauz loh. Mangc gaax dangh haaix nor maah. Biei dauh mienh nor. Hitv mbatc mbiauz. Hitv mbatc mbiauz deix mbatc norqc. Maaih dauh gong camv dingc. Nzuonx biauv mienh zuqc zoux gong. Mv hopv loh naaic. Duqv nyei aqv. Zuqc nyei ga'dauh naaiv. Mv zuqc mbiauz aqv. Mangc gaax hitv deix mbatc gaax duqv mv duqv lorqc, mienh muoz-doic. Ndoqv naaic maaih mbiauz, lomc zaangc maaih saeng-kuv orv. Jiex mbong maaih mbopv maaih norqc. Hitv deix mbatc norqc. Mangc gaax hitv deix mbuo mbatc duqv mv duqv oc, mienh muoz-doic. Jangx taux dangh gangv lauh lorqc. Mienh muoz-doic siou daaih loh. Juqc huaav wuov, norngx tin norngx deix buatc. Buatc mbiauz hnangv. Buatc mbiauz aqv. Duqv deix naaiv. Gauh zorqv daaih gaax. Buatc mbiauz hnangv, duqv daaih naaiv. Seix gaax. Buatc haaix aqv. Duqv daaih loh, duqv daaih loh. O, naaiv seix nyei wuov. Mv zeiz mv seix oc, mienh muoz-doic mbuo. Gunv haiz nanv jienv haiz buoz buo, wuov buo sai jaang hlam hlam deix naaiv. Duqv ninh fengx ninh nyanc naaic seix. Janx daaih gu deix zorqv mbiauz daaih tongv. Mangc gaax maah. Haaix yo, haaix yo, haaix yo. Mv zeiz oc. Gaax jienv mingh mangc gaax nor duqv dauh daaih loh. Ninh daaih lomh jangv mbatc niaa. Nyei kuaix gu'nyuoz bieqc. Kuaix gu'nyuoz duqv dauh daaih loh. Duqv camv dauh loh mienh muoz-doic. Mbatc mbiauz mienh mangc gaax tongv buangv tongv buangv. Duqv ndaamv-tongv lorqc. Ndaamv-tongv naaic wuom oc. Ndaamv-tongv naaic wuom deix mbiauz. Mbiauz dorn nyei mbiauz naaiv. Nyei mbiauz naaiv maiv mbung, maiv mbung mueic, mbung mau nyei. Dongh deix mbiauz dorn lorqc, baeng, nyanc baeng naaic. Mbatc duqv biei dauh nyei loh. Jiu gan ndui zanc ndau, biei dauh mienh. Mangc gaax dangh mbatc gaax duqv mv duqv. Sueih jienv mbatc. Ih hnoi yaac maiv nziaaux, kuh mbatc nyei lorqc mienh muoz-doic. Mangc gaax hitv daaih mbuo mbatc gaax nor mangc. Naaiv mv deix nqa'haav daaih naaiv mbatc mbiauz mienh naaiv. Maiv hiuv hapv, mv bei faaux maiv hiuv. Naaiv nie ndaamv-tongv niaa. Ndaamv-tongv naaic wuom oc, mv deix mbiauz oc. Feix dauh. Nyanc naaiv gaux lorqc, lemh mbungv lemh nqaiv. Deix naaiv zanc nqa'haav daaih, meih uei mbuo, mbuo daaih ndaangc, daaih mbatc yietc daaih mv buatc maaih mbiauz nyanc. Nyanc nyei lorqc. Ninh ganh haih fengx zuqc mbiauz hnangv. I diuh diuh gan mbiauz zungv mv nyanc orqc. Yietc diuh zungv mbiauz mv nyanc, zuqc maaiz i diuh naaiv niaa. Deix mv deix jangx taux naaiv. Mv deix nqa'haav jangx taux naaiv. Haaix nduov haaix deix naaiv? Yietc daaih yietc kuv hnangv meih naaiv. Mingh seix mbatc gaax duqv mv duqv maah. Ninh mbuo deix nqa'haav taux daaih, meih mbuo zanc jangx taux. Yie mbuo mbatc lauh. Ndau niaa duqv nyei lorqc, ndau tongv niaa. Ih dangh mangc gaax mbatc duqv mv duqv maaih mienh muoz-doic. Dorngx kuh yiem gauh lorqc naaiv. Gen zungv mbuo mangc gaax maah. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv. Seix gaax. Hungh hec nyei nor, maiv hungh hec oc. Ih ndorm fengx gau lov nziaamv nzengc duqv dauh. Naaiv, gauh aac, mangc gaax naaiv. Heuc ndouv nyanc njiec mingh longc sutv. Naaiv, duqv daaih loh, meih mbuo mienh muoz-doic gingv gorngc gauv naaiv. Kuaix duqv longx longx mangc gaax naaiv maah. Naaiv, ga'dauh naaiv mbiauz naaiv hnangv, ndau la'bieiv ndorm jomc naaiv hnangv. Mbiauz naaiv fatv nyei. Ok. Zorqv mingh, zorqv mingh, zorqv daaih tongv ga'naaiv muoz-doic. Kuaix tongv deix naaiv buatc nyei aqv. Naaiv, nyanc duqv longx daaih oc. Naaiv, nyanc diuh hnamv nyanc gaengh lorqc. Dapv nyei tong. Aa yo, aa yo, aa yo, aa yo. Ok, yie mingh mbatc gaax duqv mv duqv mienh muoz-doic. Duqv mbiauz daaih loh. Ih dauh duqv mangc gaax maah, se gaax. Mangc gaax naaiv. Haaix nor yaac mv hiuv lorqc. Maaih hmuangx daaih naaiv. Liuz, o, mv daaih naaiv gengh, o, naaiv nyungc mbiauz heuc lo. Mangc ga'naaiv. Naaiv nyungc mbiauz lorz naaiv. Zuqc naaiv. Nyungc nor mv baac longx. Naaiv. Mangc ga'naaiv. Ga'naaiv. Naaiv mangc gaax dauh. Haaix. Naaiv. Hlo hlo naaiv. Mangc ga'naaiv. Duqv daaih duqv daaih duqv nyei. Fungc zoux mbuo i dauh. Haaix. Naaiv mv benx longx. Mv benx longx fai benx nyei lorz naaiv. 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 Mbatc mbiauz daaih. Ok, mienh muoz daaih dapv tongv loh nzunc hnangv. Naaiv. Mv zeiz la'guaih lorqc, naaiv gengh hlo sutv lorqc, mbuo daaih nanv jienv. Nyanc daaih nyanc mangc ga'naaiv. Ga'naaiv. Yo, se ga'ndaauv dongz, yo, yo, yo. Yo, yo. Gorngv hueix sic lorqc. Naaiv. Kuaix duqv longx sutv loh, mienh muoz-doic. Gaengh longx deix deix. Mv baac japv zuqc haaix. Jienv oc. Loz zorqv daaih naaiv gaax. Nyatv jienv naaiv loz. Nduqc hnoi nyatv jienv loz, mienh muoz-doic. Yie haaix nor? Nyatv jienv naaiv loz. Ga'naaiv naaiv. Nyatv jienv naaiv. Duqv daaih loh, yie daaih kuaix, daaih kuaix jienv mingh loh. Ok naaiv. Naaiv. Dapv jienv tong aqv. Mangc gaax zoux zoux nyei naaiv. Caux jienv mingh mangc gaax hitv dangh mbatc gaax haaix nor mienh muoz-doic. Fingx gorngv piom ndortv nzengc duqv i dauh. Mangc gaax mbatc mbiauz mienh haaix naaiv naaiv mienh muoz-doic. Yie biauv laangh nyei, ninh maiv oix yiem. Nqemh laangh. Nqemh juangv daaih naaiv, mangc gaax ndau dauh wuov. Buang, buang hingh. Haaix nor buang? Maiv daaih zuqc yiem. Maiv guangc ninh, yie mbuo mbatc mbiauz nor naaiv ni. Gaeng mienh muoz-doic naaiv, nor naaiv. Mbiauz dorng gaatv daaih mbatc naaiv. Naaiv zueiz daaih naaiv, ninh mbuo hitv naaiv, weiv. Hitv naaiv ninh mbuo njien-youh aqv. Maaih hnyouv ninh la'kuqv nzengc loh. Maaih gong yaac mv jangx. Maaih hnyouv mv jangx loh. Zorqv nzengc mbuo loz-hnoi nyei mbiauz mbiutc hnyouv hietv jienv diuh dueiv. Mangc dingc dingc dueiv daaih gorngv hnyouv yaac mv mangc. Zungv maiv mangc, maux yaac hitv naaiv ninh mbuo. Ga'mienh mangc ga'mienh diuh dueiv mangc gaux ndiev deix. Maiv mangc haaix ndau, ga'se nuqv dingc mangc dingc diuh dueiv hnangv. Zorqv ziangx qaqv, fengx gau. Zorqv ziangx qaqv. Diuh dorh torv qiex mbuo fengx gau, nduov lov nziaamv nzengc dauh maiv duqv. Diuh dorh torv qiex hnangv zien-zien duqv maaih mbiauz. Gaax duqv naaic, gaax nyanc. Mbiauz nyanc se nyanc maah, jiex ninh mbuo, jiex mbienx ninh mbuo zorqv zaux qaqv kei ndamc lorz dorngx ndamc jienv zien-zien nyei zuov jienv fengx mbiauz naaic, mbiauz naaic maiv nyanc gaux haaix dauh. Ndamc jienv la'bieiv-zorng nyei nzeix la'bieiv wuov, nzeix wuov. Mbiauz nyanc aqv, haaix ndortv ndoqv naaic ndamc jienv la'bieiv wuov, mienh muoz-doic. Mbatc mbiauz jauv hnangv, mienh muoz-doic. Mangc gaax dauh, gaax dauh fengx aqv, fengx aqv. Mangc gaax, mangc gaax. Zuov jienv mangc gaax, hnomv hnangv zeiv naaic. Dangh mangc gaax haaix nor. Naaiv, da'haaix nor hnangv lorqc, zuov jienv buatc mbiauz nyanc naaic mbuo fengx daaih siou duqv duqv, mv duqv daaih mbuo naaic hnangv. Yie mbuo mbatc mangc gaax hitv deix duqv mbiauz mv duqv maaih mienh muoz-doic aqv. Wuov ndiev yaac maaih dauh, maaih uei ndiev dauh wuov. Mv gorngv waac lorqc, hiuv ninh kuh yiem nyei, ninh njien-youh nyei. La'bieiv donv mau nzengc aqv. Mv hiuv naaiv, janx nyei se mangh naaiv daaih daaih hietv naaiv naaiv yie mbuo zueiz gau corc gau se mangh youc nzengc, zorqv se mangh corc muonc nzengc, corc mbiaangc nzengc. Ok, mienh muoz-doic, caux jienv mbuo mingh gaax oc. Dengh gaax duqv fai haaix nor mv duqv. Ih dangh daaih maanc buangh. Zuqc mbiauz nyei loh, siou mbiauz loh naaiv. Mangc gaax, mangc gaax mbiauz. Wuov, wuov, zuqc gaengh, zuqc gaengh dongz oc, zuqc dongz oc. Zuqc torv qiex. Ei, naaiv nyungc mbiauz baeqc niaa. O, mv maaih wuov loqc. Haaix gaax. Mv guangc, mv guangc, mv guangc, faaux jiex mingh manc-manc caangh laangh. Mangc gaax nor. Maaih nyei loqc, maaih deix. Naaiv ninh gorngv gengh japv ndeic hnangv nor naaiv. Nongc duqv. Haiz nyei gorngv dangh, gorngv dangh, gorngv dangh mengh mingh gaax. Naaiv ga'ndiev maaih diuh, ok, gorngv hnangv ninh mv japv nor, naaiv naaic maaih norm ndaatv nyei naaiv wuov, ndaatv dorn naaiv. Nyungc mbiauz nor, naaiv deix mienh duqv i dauh. Mbiauz geqc naaiv, yiem naaiv oc, zien-zien naaic. Naaiv ninh japv liuz aqv. Ninh mbuo japv liuz ndau wuov, mbuo cingx haih longc duqv, gorngv mv japv nor mbuo mv haih longc naaiv. Nyungc mbiauz naaiv. Mbiauz yungz bungx daaih mbuo cingx haih duqv longc nor. Mv nzunc nor, naaiv mbiauz yungz oc. Guangc aqv. Bungx aqv, faix daaih mv longc bungx guangc aqv. Mbuo mv haih dorh mingh yiem wuov hietv mbienx zuqc yiem ndoqv, bungx njiec ndoqv. Ken jienv mbiauz mangc gaax, ken daaih nor. Ken mbiauz hlo fai faix. Jaiv ziangh hoc, jaiv ziangh hoc, jaiv ziangh hoc zuov jienv. Haiz mbuo qaqv nyei, jiex bung mborqv. Jiex bung mborqv. Mv zeiz hec duqv. Wuov naaic wuov nyungc, wuov nyungc. Zeiz dongh nyungc niaa. O, naaic nyanc diux, nyanc diux mv zeiz nyanc gaeng. Aa, naaiv mbuo yaac mbatc mbiauz mbuo mv zorqv gaeng kuaix jienv naaiv, ninh mv nyanc gaeng aqv, nyanc diux niaa. Diux hnangv naaiv. Nyanc diux hnangv. Gamh nziex dingc aqv naaiv. Mba'ndin, mba'ndin, mba'ndin. Nyanc diux hnangv. Naaiv maiv doic hluo, gamh nziex daux. Se gaax. Mangc gaax. Mangc gaax, mangc gaax duqv ziex dangh gaax. Dingc aqv. O, mangc mangc tengx yienc dangh mbiauz wuov maah. Duqv camv nyei oc. Duqv camv nyei mienh muoz-doic. Jienv mingh mangc gaax hitv dangh haaix nor mienh muoz-doic. Mbuo naaiv ndaangc oc, dangh maaih buang meih mbuo ziangx mbiauz loh, mienh muoz-doic nzuonx loh. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv dauh. Juqv dauh. Faaux loh naaiv. Gauh naaiv guv diuh gan gaax, ih naaiv. Naaiv, geh nzuonx loh, mienh muoz-doic nor naaiv. Yie mbuo nqa'haav deix oc. O, naaiv, faaux naaiv naaiv, bieqc nyei faaux cie liuz aqv. Nzuonx loh. Caux jienv mbuo mingh gaax, deix mingh haaix bung haaix louc yangh hiuv loh. Mbatc duqv mbuo naaiv dauh. Mi'aqv loh, mi'aqv loh. Yangh douc jauv naaiv. Aa yaac, diuh ni, diuh lorngh ga'naaiv aqv. Aa yaac, ziangx loh, mienh muoz-doic, mbatc mbiauz jauv. Mbuo naaiv loh, loh, maaih hiuv ga'naaiv ndortv wuov. Loh. Ok, mienh muoz-doic, buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mbatc mbiauz nyei jauv aqv. Nzengc mbuo naaiv loh. Laengz zingh mbuo mangc oc. Dih hnoi maaih buangh jiex oc, mienh muoz-doic, baengh orn nyei zungv oc.